Sakantikon spoken tutorial-o rimchaksoa. Da·alo an·ching calcium-ni gamchatani bidingo skie ra·anggen. Ia tutorial-o an·ching iarangni gimin skie ra·anggen. Calcium-ni kam ka·anirang aro uni an·chingni be·eno nanggnirang. Calcium komiani chinrang aro calcium bang·gipa cha·anirang. Calcium-ara an·ching be·eno bang·batsranggipa mineral ong·a. Be·eno 99% calcium-de uan an·chingni grengrango aro wagamrango donga. Bangki 1%-de an·chingni an·chio donga. Ian an·chingni be·enoni ki·i, su·bu aro ding·ol kramchi gita ong·kata. Calcium-ara an·chingni be·enni bang·a kamrangko ka·a. Iani mongsonggipa kamde uan grengrangko mangrake rakkiani ong·a. Be·eno gitchae donggipa calcium-rangko grengrangona sokatani. Komigenchim ong·ode ian grengrangoniko ra·pilna gita man·a. An·ching be·enona nerve signal-rangko watatano calcium-rangko nangchongmota. Ian muscle-rangko rakatanio aro il·engatanio dakchaka. Mata bu·ani ja·mano an·chi jokaniko dontongatnaba ia dakchaka. Hormone-rang jekai insulin aro adrenaline-ko ong·katatna calcium-ko nanga. Be·en jreaniko aro blood pressure-ko tik-tak ong·e aro ka·tongko an·senge rakkina gitaba ia dakchaka. Calcium-ko salanti ra·anio bilsini kri dingtang grikanirang gnang. Iako ta·rake dal·o romiting somoio jekai bi·sarang aro dal·droenggipa bi·sarango bang·bate nanga. 12 ong·gipa bi·sarangna salantio 500 milligram calcium-ko on·na gita nanga. Bilsi 9-ona ong·gipa bi·sarangna salantio 600 milligram-ko on·na gita nanga. Dal·drobaenggipa bi·sarangna nanganira uan salantio 800 milligram batrikgrika. Dal·gimin manderangna ian salantio 600 milligram ong·na gita nanga. Oko dongmitingo aro bi·sana sokamiting somoirango calcium-ko nangani bilongen baria. Oko dongmitingo aro bi·sana sokanmitingo 1200 milligram-ko ra·na gita nanga. Calcium komiani chisokgipa obostarangko an·ching da·o ma·sie ra·angskana. Oko dongmitingo calcium komiode blood pressure bariani obostaona soka. Ja·ajakrangni ripomanikoba nikna gita man·gen. Ma·gipani chu·onggija calcium-rangko man·anichi bi·sanaba nangchakenganiko man·a. Bi·sani atchiao be·en jreani komia aro uamangni an·senge dal·roroanikoba champenga. Uamangni be·en bimang aro gisikni dal·roroanioba champenganiko ra·baa. Bi·sarango calcium komianichi rickets sabisi man·aonaba sokata. Rickets-ara be·en bimangni name an·senge dal·roroaniko champenggipa sabisi ong·a. Stunt ba kantikatan baksana janggil bolgroni bimangkoba dingtangata. Mitam chinrangara uan chel napani, mikking dal·dotani aro ja·arangni gongguani ong·a. Kan·dikani, jakgitokni, jaksku, ja·sku aro ja·gitok ritchugiparangni apalaniko nikna gita man·gen. Dal·giminrango calcium chu·onggijani a·bachenggipa chinrangara uan muscle-rangni kom·tote saani ong·a. Jaksirangni nangdiko ma·sigijani ba til·ik til·ik dake monganirangkoba nikna gita man·gen. Gisik jajaani, ka·o nangningani, be·en an·gilrangni ran·ani, ja·skil jakskilrangni sramani aro wagam wajong cha·anirangba ong·na gita man·aia. Ru·utbea somoina calcium chu·onggija dongode osteoporosis sabisi man·anianaba sokata. Grengrangni cham·roroangani komianiko osteoporosis ine agana. Grengrang srama aro be·na ba be·srina altua. Mitam chinrangara janggil kom·chikani, changroani komiani aro janggil sa·dikani ong·a. Osteoporosis-ko me·asarangna bate me·chikrang man·na altubata. Maina me·chikrangni jani nikani dontongani ja·mano estrogen level komianga. Indaken calcium-ko salopani komianga aro su·bu gita ong·kate katani bariroroanga. Calcium komianiko champengna gita calcium bang·gipa cha·anirangko cha·na nangchongmota. Nambatgiparangde uan dud aro dudoniko tarigipa cha·anirang. Iarangara doi, paneer, cheese aro koa. Iarango man·gipa calcium-ko an·chingni be·eno altuaen salopna man·aia. 200 milliliter matchu duto 236 milligram calcium donga. Matchu dutoniko tarigipa 100 gram doio 150 milligram calcium donga. Matchu dutoniko tarigipa 30 gram paniro 142 milligram calcium donga. Mitam cha·anirang jean mesu ong·gija be·enrangoba calcium bang·a. Jekai na·tik gran, Bombay dak, dal·gipa na·tik, sagalni dal·gipa na·tik, aro bu·surara dakgipa na·kamrang. 100 gram dal·gipa na·tiko 67 milligram calcium donga. 20 gram na·tik grano 73 milligram calcium donga. 15 gram Bombay dak na·kamo 208 milligram calcium donga. Bitchilrangoba bang·a calciumrang gnang. Jekai spin, niger, mosina, dil aro poppy bitchilrang ong·a. Chamos 1 ba 5 gram spin bitchilrango 64 milligram calciumrang gnang. Iarangna agreba nutsrang jekai badam aro walnutrangoba calcium bang·a. Bang·a tangsekgipa me·surangoba calciumrang gnang. Jekai amaranth, agati, sojona aro methi bijakrang ong·a. Mula bijak, ta·a bijak aro laisakrangoba calcium bang·a. 100 gram amaranth bijakrango 330 milligram calciumrang donga. 100 gram methi bijakrango 274 milligram calciumrang donga. Mitam beansrang jekai soya bean, gora chana aro mod beansrangoba calciumko man·a. 50 gram gora chanao 135 milligram calcium donga. Misirangoba calciumrang bang·a. 30 gram misio 110 milligramrang calcium donga. Cha·aniko cha·an baksana calciumko salopna man·naba nangchongmota. Oxalates, phytates aro bisringrang donganichi calciumko salopaniko champenga. Iarangara nutsrango, bitchilrango, beansrango aro tangsekgipa me·surango donga. Iarangara calcium baksa kachapa gita dongenba jrongatna man·gija donga. Iani a·selo be·eno calciumko salopaniko champenga. Dingtang dingtang song·a ritani bewalrangchi ia salopaniko namdapatna gita man·a. Jekai dim·achi, bimik natachi, ritachi, wa·alo angachi aro so·ate tariachi. Calciumko nambate salopatna gita calcium bang·gipa cha·anirang baksa cha, coffee aro colako ringchapnabe. Uarango caffeine dongani a·selo su·bu gita calciumko ong·katate gala. Calciumko bang·bate salopatna man·a gita mitam be·enna nanggipa cha·anirangkoba nangchapa. Jekai vitamin D, magnesium, potassium aro phosphorus ong·a. Be·enna nanggipa cha·anirangna agreba be·enko mangrakatani aro ranta ka·anirangkoba nangchongmota. Iachi grengrangko ritchaan baksa grengrangko mangrakata. Unbaksana be·eno calciumko salopna man·aniara mandeni bilsioba pangchaka. Ian bi·sa bakgitchakmiting aro bi·samiting somoirango bang·bate man·bata. Dal·gimin mandeo calciumko salopaniara tiktaksan ong·aia aro bilsi re·angrikrikon komiroroanga. Uni gimin chonaonin chu·onga gita calcium bang·gipa cha·anirangko cha·na nangchongmota. Ia tutorial ianon matchotaha, sakantikon bak ra·anina mitela.